Аиԥылараҿы ажурналистцәа иқәдыргылаз азҵаарақәа рзырхан араион аекономикатәи асоциалтәи ҭагылазаашьа зеиԥшроу аилкаара. Араион ахада иазгәеиҭеит, аинвестициатә программа аҳәаақәа ирҭагӡаны, Гәдоуҭа араион иазоужьу аԥара аҵарадырратә обиектқәеи амҩақәеи реиҭашьақәыргылара ишрықәхарџьхо. Гәдоуҭа араион аинвестпрограмма инақәыршәаны, аус мҩаԥгатәқәа рацәаны ицоит. Уи ашколқәа ҩба, Лыхнытәи Гәдоуҭатәи ашколқәа реиҭашьақәыргылара, иҿыцу ахәыҷбаҳча аргылара, Афон, иара убас ақыҭақәа ԥшьба, Ҟәланырхәа, Абгархәықә, Жәандәырԥшь, Мгәыӡырхәа, аӡымҩангагақәа рышьҭаҵара, убарҭ ақыҭақәа рҿы, абарҭ аԥшь-қыҭак рҿы аӡы ыҟаӡамызт, абыржәы иҿыцны ашьҭаҵара ҳалагоит, ҳалагахьеит. Руслан Ладариа иажәақәа рыла, ақалақь аҿы амҩадуқәа ԥшьба реиҭашьақәыргылара иаҿуп. Уаҟа инхо аӡы змам анхацәа ӡыла реиқәыршәаразы Дәрыԥшь ақыҭантә иаагахоит 25 километр аӡымҩангага. Иазгәаҭоуп иара убас аҩнеихагылақәа рҟны алифтқәа рыԥсахра. Апресс-конференциаҿы ишьҭыхыз азҵаарақәа ируакын сынтәа аԥхынтәи аамҭазы Гәдоуҭа араион абиуџьет иаланагалаз аԥара. Араион ахада иазгәеиҭеит, Приморски ақыҭаҿы иҟалаз Аԥсны атәылахьчара аминистрра аџьаԥҳаны шьҭаҵарҭа аԥжәареи аҭыԥ змаз ацәгьоурақәеи рыхҟьаны ԥсшьара иааз рхыԥхьаӡара шмаҷхаз. Ҵыԥх иаҿырԥшны иугозар, сынтәа 30 миллион мааҭ инарзынаԥшуа абиуџьет иагхеит. Ҳгәы иаанагоит, иара абыржәы иара ақалақь аҿы, араион аҿы ицо аусқәа рызегьы, уи зегь раԥхьа иргыланы изызку, нас, ара иқәынхо ажәлар роуп, аха иара аԥсшьаҩцәа иаауагьы, нас, убригьы гәарҭап, избан акәзар, егьа асасааирҭақәа ыҟазаргьы, урҭгьы ӡыла еиқәыршәатәуп, егьи амҩа ыҟазароуп, алашара ыҟазароуп, убасҟаноуп, насгьы ргәы ҭынчны иаауа ацәгьоурақәа маҷхароуп. Убарҭ рызегьы еидкыланы иҟалап ҳәа ҳгәы иаанагоит. Убри аамышьҭахь дара аԥсшьаҩцәагьы ҳашақәгәыӷуа еиԥш ҳраионгьы иаҭаап. Руслан Ладариа араион аҿы иҟоу ауадаҩрақәа дрылацәажәо иазгәеиҭеит агәабзиарахьчаратә усбарҭақәа рҿы акадрқәа рзымхара шыҟоу. Араион ахәышәтәырҭа еиҭашьақәыргылоуп, иахьатәи аамҭа иақәшәо амаругақәа рылагьы аиқәыршәара иаҿуп, аха урҭ аус рыдызуло аспециалистцәа маҷуп. Кадрқәа иахьазымхо ҳәа ҳарҭ иаҳбо абри агәабзиарахьчара аганахьала иҵегь иаҳзымхо ыҟоуп азанааҭқәа, аха ҳгәы иаанагоит, Урыстәыла аҵара рҵоит ҳҿар ирацәаны агәабзиарахьчара аҵараиурҭақәа рҿы, убарҭ иалганы иаар иҳазхаша азанааҭқәа хазырҭәааша ахәышәтәырҭаҿы иҟалап ҳәа ҳгәы иаанагоит. Ақыҭанхамҩа аҭагылазаашьа дазааҭгыло Руслан Ладариа иазгәеиҭеит, иахьазы уадаҩрас иҟоу аԥхасҭа зырҿио амармалташьтә птәы аҿагыларазы Аԥсны ақыҭанхамҩа аминистрра аҟынтәи ахәшәқәа шроуз. Уи ааԥынразы аптәы аҿиара ианалаго аамҭазы рхы ишадырхәо атәы иҳәеит. Саид Џьарсалиа, Ҭемыр Гогохиа, Аԥсуа телехәаԥшра.